Медводдза оланныд, шӧвк тугъяс. Ме коми гижысь Людмила Зарниевна, комиӧн кӧ, Зарни Люся. Ме кӧсъя, медым ті ставныд нюмъёвтінныд да ворсӧдышта тіянӧс. Медводз ворсам кывйӧн да лыддям кывберт, а сэсся нӧдкыв нӧда. Сёрнитчим? Но и бур. Кывзӧй куим кывбур, кӧні ме быттьӧкӧ ворса кывйӧн. Азым коль. Суспу вылысь коль ӧктіс уна коль. Шуис эськӧ Коля: «Коляс коль пӧ коля, сӧмын ньӧти коль азым коль эз коль». Кымӧр вӧв. Аттӧ, лэбӧ еджыд вӧв, татшӧм дивӧ эз на вӧв. Вова киӧн ӧвтӧ вӧвлы: «Волы, тэ ӧд тан эн вӧвлы». Енэж увса кымӧр вӧв сыліс, быттьӧ эз и вӧв. Ю. Уна ва миян ю. Мыйта колӧ, сымда ю. Аттьӧ шуа сӧстӧм юлы, таысь бурджык ва эг юлы. Васӧ донъялӧ чай юысь, васӧ вайӧ сӧмын юысь. Колӧ видзны татшӧм ютӧ, медым чӧскыд ваӧн ютӧ. Мыйта колӧ, сымда ю. Уна ва миян ю. А ӧні лыддя тіянлы зонпосни йылысь куим кывбертлас. Коля зіля колскӧдӧ кольтусь дзоля-полялы. Пач водзын сюсь-тась косьтӧ мыськӧм акань пась. Варӧ бара корӧ параӧс вӧрӧ, кор потӧ кор. Ворсыштӧй ас пӧвстын, ёртъяс. Коді джӧмдавтӧг да медся тэрыба шуас кывбертсӧ, сійӧ и вермалас тешкодь панласьӧмын. Тӧдмалӧй нӧдкыв. Зэра лунӧ сэн и тан уна-уна рӧмпӧштан. Нӧда тіянлы ловъя чача йылысь кывбура нӧдкыв. Кывзыштӧй. Ловъя чача. Мый нӧ, Мурган, сьылан? Ворсышт мекӧд, кылан. Пашкыр тэнад бӧж, ачыд вӧран ньӧж. Энлы, пукав бура, паськӧм тэныд вура. Сета чышъянтор. Мый нӧ сэтшӧм нор? Дзеб ёсь пиньтӧ, гыштӧ, малыштӧ кӧть мыштӧ. Вильыштӧ, но шань, менам муса. Коді? Кань чача пыдди вӧлӧма. Та вылын ставыс. Аддзысьлытӧдз, донаяс!